وسر اختصاص هذه الكلمة بالقول. ХӀокху дешан, хӀокху къаьсттина хӀокху дешан къайле. لاشتمالها على عقائد التوحيد كلها. Долун дела ду-кх и кхочуш тавхьид Ӏилман дерриг Ӏакъидатан бехкамаш де. مع اختصار لفظها, хьаалар доцу делахь. حسب ما ذكره الغزالي والسنوسي وغيرهما. ГӀазаличо, Санусичо иштта хьахьадина хьуна иза боху. وبيان ذلك, и билгалдар, أن حقيقة الإله في الاصطلاح, ал-Илах, Дела, Аллах, Дела, ахь аьлча, цунна маьӀна хӀун ду? Барт барехь, эггара хьалха. هو المستغني عن كل ما سواه. Цхьана а хӀумане ша хьашт воцург ву иза, цхьана а хӀумане хьашт вац иза, المفتقر إليه كل ما عداه. Шега долу хӀума хьашт дерг ву иза. Долу хӀума ша воцург, долу хӀума шега хьашт дерг ву иза. МаьӀна: Аллах цхьана а хӀумане хьашт вац, Аллахе дерриге а хӀума хьашт ду. فإذا قلت أشهد أن لا إله إلا الله أو لا إله إلا الله, ахь ла илаха иллаллах олахь, ахь أشهد أن لا إله إلا الله олахь, бен а дац иза. Цунна ахь и аьлча, كان معناها لا مستغنيا عن كل ما سواه ومفتقرا إليه كل ما عداه إلا الله. Вац хьуна Аллах Дела ша цхьаъ воцург цхьа а. Иштта долу хӀума шега хьашт долуш, ша цхьана а хӀумане хьашт воцуш, Аллах ша цхьаъ воцург цхьа а вац хьуна иштта. Долу хӀума шега хьашт долуш, ша цхьана а хӀумане хьашт воцуш. Дика ладогӀалаш. Кху хьан муха доцу иза? فيدخل تحت قولك. Долу хӀума шега хьашт ду бохуш долчу оцу дашан бух хӀун доьду? وجوب الوجود له تعالى. Дела волуш хилар. Иза волуш хилар важиб хилар. Дела хилар важиб хилар. ТӀаккха иза эггара хьалхара долуш долу, нафси а долуш долу сифат ду иза. Дела волуш хилар, والقدم, шен хьалхе йоцуш хилар, والبقاء, тӀехьуьйсур волуш хилар. Чаккхе йоцуш хилар боху маьӀна ду цуьнан. ХӀунда ду и? Кхо сифат хӀунда хьалоцу цо? إذ لو لم تجب له تعالى هذه الصفات, нагахь санна хӀара сифаташ цо хьалоцуш ца хиллехьара, цхьана а хӀумане хьашт вац бохуш долчо хӀун хьалеци вай? Дела хилар, Дела волуш хилар, Дела шен хьалхе йоцуш хилар, Дела шен чаккхе йоцуш хилар. И кхо сифат хьалеци-кх цо. ХӀунда, нагахь санна и кхо сифат цо хьалоцуш ца хиллехьара, لافتقر إلى ما يوجده ويمده بالبقاء. ТӀаккха и Дела хьашт хир ма вара боху, ша каравойтур волчуьнга, ша тӀаьхьавуьтур волчуьнга хьашт хир ма вара иза. Дела цхьана а хӀумане хьашт вац аьлча, тӀаккха цо хӀун сацадо хьуна? Дела волуш хилар, шен аввал йоцуш, шен эхир йоцуш, шен хьалхе йоцуш, шен чаккхе йоцуш. ويدخل فيه, оцу чу доьду хьуна, مخالفته تعالى للحوادث. Юкъаделла долуш долу хӀумаш дарий, ша дерг хьакхоьллина мел долуш долу хӀуманаш дарий? А царна дуьхьал хилар, боху догӀанаш, царех тера Дела цхьа а хӀума ца хилар. А царех Дела таро еш вац, Делах тера хӀума дац бохуш долу сифат эццехь хьалоцу хьуна цо. ХӀунда? إذ لو كان مماثلا لها, нагахь санна Дела цхьана а хӀуманах тера хиллехьара, لكان مفتقرا مثلها فلا يستغني عن كل ما سواه. يرحمك الله, сила бакъ ду. Нагахь санна Дела цхьана хӀуманах таро еш хиллехьара, И хир ма вара тӀаккха. И терниг ярий, и санна кхечу хӀуманга хьашт долуш хир ма вара иза. ТӀаккха и хир ма вацара цхьана а хӀумане хьашт воцуш Дела. Цундела вац хьуна и Дела цхьана а хӀуманах таро еш. Цундела дац хьуна оцу Делах тера цхьа а хӀума, хӀунда аьлча и Дела цхьана а хӀумане хьашт воцу дела. Оцу кӀел доьду хьуна تنزهه تعالى عن النقائص. И Дела цӀена хилар эшам болуш долчу хӀуманах. Эшам болуш долчу хӀуманах. فيؤخذ منه. Эшам болуш долчу хӀуманах и цӀена хилча. Масала, и Дела цхьана а хӀумане хьашт вац бохучух кхин хӀун лоцу маьӀна? Дела недостаток боху маьӀна ду цуьнан. Оьшуш долчу хӀуманах цӀена ву. Кхачам боцуш долчу хӀуманах цӀена ву и Дела. И цӀена ву ма аьллехь, муьлха сипат тӀедогӀу? السمع хазар, البصر гуш хилар, الكلام къамел деш хилар. وإلا, иштта ца хиллехьара, لافتقر إلى من يكمله بذلك. И Дела хьашт хир ма вара тӀаккха оцунца ша кхочушвийр волчунга, цунна дӀахозуьйтур долчунга, цунна дӀагойтур долчунга, цунна дӀаэр долчунга. Амма Дела хьашт ма вац цхьаьнга а. Цундела Дела хезаш ву, Дела гуш ву, Дела вистхуьлуш ву. Вай куц хӀотталур долуш дац хазарний, горний, цунна вистхиларний. Цу къамел деш хиларна вай куц хӀотталур дац, цунна къамел дар Ӏанар царна дац, эшар царна дац, куц хӀотталуш дац. ويؤخذ منه, цунах хьаоьцу хьуна боху, хӀинца вай аьлла долуш долчу дашах. أنه تعالى، أنه لا يجب عليه تعالى فعل شيء أو تركه. ТӀедоьжна дац хьуна Далла цхьа хӀума дар, иштта дан дезаш, я цхьа хӀума дитар, иштта дита дезаш. إذ لا يجب له إلا ما هو كمال في حقه. ХӀунда аьлча Делан сипаташ дерриш а кхоччуш ду. فلا يفتقر إلى من يكمله. Хьашт вац и Дела цхьа хӀума кхочушдеш волчунга, цунна цхьа хӀума кхочушдийр долчунга хьашт вац и Дела. Цундела нагахь санна цхьа хӀума дита дезаш цунна тӀедоьжна хиллехь, я цхьа хӀума дан дезаш цунна тӀедоьжна хиллехь, тӀаккха иза обязать вар боху маьӀна хуьлу цуьнан. Дела обязать вар цхьа хӀума дац. КӀадделлий шу? ويدخل تحت قولك المفتقر إليه كل ما عداه. Сипаташ, хьажахь цо хьалоцуш долу сипаташ. Долу хӀума оцу Деле хьашт ду хьуна. ХӀинца вай хьалхох дийцинарг хӀун дара? Дела цхьана а хӀумане хьашт вац хьуна бохучу хьалаьцна долу сипаташ дийцира вай. ХӀинца долу хӀума оцу Деле хьашт ду хьуна бохуш долчо хьалоцуш долу сипат. وجوب الوحدانية له تعالى. Дела цхьаъ хилар. И сипат. إذ لو كان له تعالى شريك في ألوهيته. Нагахь санна оцу Делаца накъост хиллехьара, لما افتقر إليه شيء. Цуьнга хьашт хир ма вацара цхьа а. ХӀунда аьлча, тӀаккха оцу Делаца накъост валахьара, тӀаккха хьоьга хьашт хилар царна, оцунга хьашт хуьлуш, оцунга хьашт хуьлуш, оцунга хьашт хуьлуш, и хьашт хиларш декъа ма деллехь, тӀаккха и хьоьга хьашт ма вац, и цунга хьашт хила а хила тарло, оцунга хьашт хила а тарло, тӀаккха долу хӀума оцу Деле хьашт ду бохуш долчо и Дела цхьаъ хилар тӀе нийса ву. ويدخل فيه, иштта долу хӀума оцу Деле хьашт ду бохуш долчунна, оцу дашна кӀел доьду хьуна сипаташ, оцу сипаташ хьалоцу хьуна оцу дашо. اتصافه تعالى, и Делан сипат, بالقدرة, Делан ницкъ болуш хилар, والإرادة, Делан лаам хилар, والعلم, Дела хууш хилар, والحياة, Дела дийна хилар. Хьалоцу хьуна, долу хӀума оцу Деле хьашт ду-кх бохуш долчу дашо. И сипаташ хьалоцу хьуна. ХӀунда? إذ لو لم يتصف تعالى بهذه الصفات, нагахь санна окху сипаташца оцу Дела, иштта хӀара сипаташ оцу Дела ца хиллехьара, لما افتقر إليه شيء. Цуьнга хьашт хир ма дацара цхьа а хӀума. ХӀунда? إذ العاجز, ницкъ ца кхочуш верг, أو المكره, я шен ницкъ бинарг, заставить винарг, أو الجاهل, я ца хууш верг, أو الميت, я велларг, لا يفتقر إليه شيء. Цуьнга хьашт ма ца хуьлу цхьа а хӀума. ХӀума далур доцучуьнга хӀума де олий цхьаммо, цуьнга хьашт хуьлий цхьа а? Ца хуьлу. ХӀума ца хууш волчуьнга хьашт хуьлий цхьа а? Ца хуьлу. Цундела Делан ницкъ хилар, Делан лаам хилар, Дела хууш хилар, Дела дийна хилар. И сипаташ хьалоцу хьуна. Дела, тӀаккха цхьана а хӀумане хьашт вац, долу хӀума Деле хьашт ду бохуш долчу оцу дашо хьалеца хьуна и сипаташ. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Я وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم аьлча, оцу дашо хӀун лоцу хьан, Мухьаммад Делан элча ву, Ӏалайхиссалам, аьлча дашо хӀун лоцу хьан Ӏакъидат Ӏилмангахь? فيدخل فيه الإيمان بسائر الرسل عليهم الصلاة والسلام. Мел волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга ахь ийман диллар, тӀаккха цу юкъа догӀу хьуна. وما يجب لهم من الكمالات. Цаьргахь мел хила долуш долу, камил долуш долчу хӀуманах, Ӏакъидатехь камил долуш долу хӀуманах хьо тешар цу юкъа догӀу хьуна. И хӀун дара? Бакълер, тешаме хилар, дӀакхачдар элчанара. وما يستحيل في حقهم من النقائص. Ткъа церан хьокъехь хила йиш йоцуш долу хӀума элчанчий. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Делан элча ву-кх ахь аьлча, цу хьалоцуш долу маьӀнаш ду уьш. Оцу Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин а мел болуш болчу пайхамарш хьокъехь хила йиш йоцуш долу хӀума, хила йиш йоцуш долу хӀуманах тешар бохург ду хьуна аьлча, и хила йиш яц аьлла, иштта теша везаш ву хьо цунах. И хила йиш яц аьлла хьо тешар. ХӀун дара иза? كالكذب, харцлер, والخيانة, ямартло, والكتمان, дӀаала дезаш долу дӀахьулдар. Пайхамаршна тӀехь дийца йиш яц иштта хӀума. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа а пайхамар харцдина вац, цхьа а пайхамар къа дина вац, цхьа а пайхамар ямартло йина вац, цхьа а пайхамар дӀаала дезаш долу дӀа ца олуш дӀахьулдина вац. وما يجوز عليهم, царна тӀехь ала мегаш дерг. ХӀун дара иза? من الأعراض البشرية, дегӀехь гучудолуш долу хӀуманаш. И хӀун дара? التي لا تؤدي إلى نقص في مراتبهم العالية. ТӀаккха церан лекха хила долуш долу даржехь уьш эша а ца беш, уьш эша а ца беш долу хӀуманаш дара уьш. И хӀун дара? كالمرض, цамгар яра иза, масала. ТӀаккха наб кхетар дара иза, масала. Вицвалар дара иза, масала. И санна долу хӀуманаш церан даржа лахдоккхуш хӀуманаш дац. Уьш эццехь а Дала ларбина бу. Масала, цомгуш хиллехь а, Далла гергахь дан ца дезарг цара дийр дац. Наб кхеттехь а, дегнаш церан наб кхетта дац. Вицвеллехь а, къа долуш долу хӀума цара дийр дац. Нагахь санна хьо Делан элча бакъвеш валахь боху, فإذا آمنت به عليه الصلاة والسلام, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо и бакъвеш, цунах тешаш валахь, محمد رسول الله ахь аьллехь, وأشهد أن محمدا رسول الله ахь аьллехь, وصدقته ахь и бакъ а винехь, فيما جاء به, и шеца веана долуш долчу хӀуманах, فكأنك آمنت بجميع الأنبياء, хьо волчунах тера ву-кх берриг пайхамаршна ийман диллина. Оцу юкъе хӀун доьду? الإيمان بالكتب السماوية, стигалара мел доьссина долуш долу жайнех хьо тешар, وبالملائكة, малайкех хьо тешар, وبالبعث, къематдийнах хьо тешар, والحشر, хьалахӀотторах хьо тешар, шадерг цу юкъе доьду хьуна, хӀунда аьлча и элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дезачу хӀуманах вист ца хилла волу, и бохург хӀун ду? وما ينطق عن الهوى, аьлла-кх Дала Къуръан чохь. Бакъдерг бен аьлла дац хьуна шен элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бакъдерг бен цунна багара арадаьлла дац хьуна. Элчан багара. Цундела «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» аьлча, Делан сипаташ дерриг а цо хьалоцу хьуна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах тешарехь, пайхамарш, Ӏалайхиссалату вассалам, церан даржехь, царах тешаш дезаш, цаьргахь иштта хила деза аьлла долуш долу хӀума, цаьргахь хила мегар дац, цаьргахь хила йиш яц аьлла долуш долу хӀума, цаьргахь хила тарло аьлла долуш долу хӀума, малайках тешар, къематдийнах тешар, массо а пайхамарах, элчанех тешар, стигалара мел доьссина долуш долчу кутубашка, жайнашка хьо тешар, шадерг цо хьалоцу «Мухьаммадун Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», ахь ма-аллара. И ду-кх.